Шупашкарти коопераци институтне чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хупӑрласа илчӗҫ, пӗрин хыҫҫӑн тепри ятарлӑ техника килсе ҫитрӗ. Аслӑ шкулта вӗренӳ иртрӗ. Сценари тӑрӑх унта лифт ҫунма пуҫланӑ. Ҫын айӑпне пула иккӗмӗш хутра чарӑннӑ лифт кабининче тӑрук пушар тухнӑ. Ҫуртра тӗтӗм йӑсӑрланма пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш хутри лифт алӑкӗ те ҫунма тытӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра вӗренӳ пынӑ май пурте аудиторире пулнӑ. Пӗр педагог ҫулӑма курсан тӳрех асӑрхаттару пускӑчӗ патне васкать. Унтан телефонпа ҫӑлавҫӑсене чӗнет. Учрежденире эвакуаци пуҫланать. Ҫӑлавҫӑсем ҫитиччен 579 ҫын урама тухать. Сӑмах май, ҫак ӗҫ-пуҫа институтра ирттерме йышӑнни ахальтен мар. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланӑ май ҫамрӑксене хӑрушсӑрлӑхпа эвакуаци йӗркине аса илтермелле. Паникӑна кӗрсе ӳкмелле мар. Лӑпкӑн пӗрле пуҫтарӑнса тухмалла. Пушар пулнӑ вӑхӑтра хӑвӑрах ӑнланатӑр, пурин те пӗрле тухмаллах. Если кам та пулин ҫавӑнта аудиторинче юлнӑ пулсассӑн ҫӑлавҫӑсене пӗлтермелле. Пушар сӳнтерекенсем ҫитсен 30 ҫын ҫуртран тухайманнине пӗлтерчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем ҫийӗнчех вӗсене шырама кӗрсе кайрӗҫ. Ҫакнашкал лару-тӑрура кашни ҫеккунт хаклӑ. Шалта юлнисем тӗтӗмпе чыхӑнса кайма пултараҫҫӗ. Урама хӑй тӗллӗн тухайманнисене виҫҫӗмӗш тата тӑваттӑмӗш хутсенчи аудиторисенче шыраса тупрӗҫ. Пӗрисем тӑн ҫухатма пуҫланӑ, теприсем чӳрече уҫнӑ та пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Коопераци институчӗ кӑткӑс архитектурӑллӑ пысӑк ҫурт. Ҫавӑнпа ҫынсене шыранӑ чухне тӗтӗмлӗ пӳлӗмсенче ҫӑлавҫӑсем пӗр-пӗринпе раципе ҫыхӑнса ӗҫлерӗҫ. Пулӑшу кӗтекенсене пурне те инкекрен хӑтарчӗҫ, ҫавӑн пекех лифт шахтинчи ҫулӑма сӳнтерчӗҫ. Эпир ӗҫе специальный маскӑсем тӑхӑнтартса шӑлтӑмӑр и Усӑ куртӑмӑр специальнӑй машинасемпе, лестницӑсемпе. Эпир ӗҫлерӗмӗр инструкци тӑрӑх, пӗтӗмӗшне ҫӑлтӑмӑр. Палӑртса хунӑ ӗҫ лайӑх иртрӗ. Ҫӑлавҫӑсем тӑтӑшах хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫе палӑртнинчен 20 минут маларах вӗҫлерӗҫ. Вӗренӗве 42 специалист хутшӑнчӗ. Вӗсем 13 техникӑпа усӑ курчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.